Tere tulemast tagasi teise maailmasõja aegsesse Haapsallu. Jätkame sündmuste tohuvabohu kajastamist. 22. juunil 1941 varahommikul kell 3.15 ründas suur Saksamaa kantsler Adolf Hitler suurte jõududega stalinistliku Nõukogude Liitu. Rünnaku algul saavutas Hitler sellist edu, et Stalin lõi kohkuma. Nii kui 22. juuni 1941 oli alanud Nõukogudes Saksa sõda, levisid Läänemaa punaste ja okupatsiooni vägede hulgas paanilised meeleolud. Ärevust lisasid ka see, et Nõukogude sõjaväelaste perekonnad evakueeriti ja need sõjaväelaste perekonnad korraldasid enne lahkumist Haapsalus veel korraliku osturalli. Kui 22. juunil 1941 puhkes sõda Saksamaa ja Nõukogude Liidu vahel, siis Haapsalu rahvaseas levis millegipärast arvamus, et sakslased saabuvad Haapsallu mere poolt. Tegelikus oli aga hoopis teistsugune. Haapsalu jäi sakslastel mandri osas viimaseks hõivatavaks linnaks. Nii nagu igal pool mujal Eestis, moodustati ka Läänemaal hävituspataljon ja selle moodustamist alustati Haapsalu linnas 28. juunil 1941, millega siis hävituspataljon tegeles. Ta korraldas haaranguid ja rekvireeris kariloomi. Suvesõja käigus muidugi hävituspataljon mööda Läänemaad mõrvas, piinas ja põletas. Kuni 1941. aasta augusti lõpuni, ehk siis circa 2 kuud pärast sõja puhkemist, oli Läänemaa ikka veel mõlemale suurriigile ebaoluline sõjapiirkond. Saksa väejuhatus pööras põhilise tähelepanu Tallinna, Narva ja Tartu vallutamisele. Läänemaa jäi esialgu aga kõrvale. Siin tegutsesid ka üsna väikesed venelaste ja sakslaste jõud. 1941. aasta sõja suvel oli Lihula lausa ekstravagantseks näiteks Läänemaal. Lihula käis sõja suvel 1941 käest kätte lausa 5 korda. 3 korda vallutasid selle sakslased ja 2 korda venelased. Viimased panid 8. juulil Lihulas toime veel ka massi mõrva. Viidema oli 4 hoone. Teise maailmasõja aastatel omandas see maja sünge kuulsuse. Siin tegutses vangimaja. 1941. aasta suve ärevatel päevadel korraldasid punased mitmeid haaranguid. Haapsalu vangla oli lausa kubinal rahvast täis. Keset ärevat 1941. aasta sõja suve pidas 5. juulil Karl Säre, kes oli siis Eesti partei juht, kõne, kus ta ütles niimoodi, et peaaegu 2 aastat peab fašistlik marukoer Hitler sõda Euroopa rahvaste vastu. Haapsalu kui kuurortlinna sümboliks on kindlasti kuursaal ja selle kõrval olev kõlakoda. Kuursaalis olid elanud punaväelased. Sakslaste sisse tungides Haapsalu linna leiti, et kuursaal oli loomalikult reostatud. Tapeedid ja seinakatted näiteks olid ka puruks rebitud. Eesti Vabariigi iseseisvus aastatel oli aga kuursaalis igal aastal toimunud mitmesuguseid toredaid konkursse. Näiteks valiti seal Miss Haapsalu, Iludus, Tervise ja Ilurõõmu kuninganna, samuti ka Suvekuninganna ja Suveprints ning isegi Rannakaunitar. 1941. aasta suvel Haapsalus võimuvaakumeal pingestusid suhted ka kohalike kommunistide vahel ja tuleb mainida ka seda, et pingelised suhted olid ka kohalike kommunistide ja Haapsalus resideeruvate punaväelaste vahel. 1941. aasta sõjasuve kohta võime öelda seda, et kui 31. august 1941 sakslased Haapsalu ilmusid, siis punased ei asunud üldse linna kaitsele, vaid nad pagesid otse maid üle mere. Nad jõudsid enne lahkumist küll maha põletada mitmeid hooneid. 9. juuli 1941 ehk siis mõni nädal pärast Nõukogude Saksa sõja algust juhtus selline asi, et punaväed lahkusid Haapsalust ja enne seda lasksid nad õhku Rohuküla sadama hooned ja sadama rajatised ning lasid õhku ka Haapsalu linna postkontori, mis paiknes Posti tänaval. Kui 1941. aasta juulis vahepeal punane aktiiv Haapsalust põgenes, siis Haapsalu kohalikud elanikud rüüstasid omakorda punaste parteikomitee hoonet ja politseihoonet ja viisid sealt kaasa siis relvi ning raadioaparaate. Haapsalu sündmused teise maailmasõjal on tihedalt seotud ka Rohuküla sadamas toimunuga. 9. juuli 1941 sündmused said siis Haapsalu inimeste jaoks alguse nõndamoodi, et kell 4 vara hommikul linna majad lausa vappusid tugevatest lahvatustest ning aknaklaasid ka klirisesid. Rohuküla sadama poolt tõusid paksud suitsusambad ja kogu aeg olid kuulda tugevad kärgatused. Oli siis olukord selline, et tugevate plahvatuste saatel lendas õhku Rohuküla sadam.
keset Posti tänavat omaaegse aadressiga Posti 9 paiknes Haapsalu postkontor. Just see lendaski 1941. aasta juulis õhku. Kuidas siis toimus Haapsalu postkontori õhku laskmine 9. juulil 1941? Keskpäeval seati linna postkontori juures välja relvastatud valve ja see relvastatud valve koosnes puru joobnud punamadrustest ning postimaja keldrisse kanti kokku siis lõhkeained. Ümbruskonna elanike seas valitses meeletu ärevus, levisid kuulujutud, et punased süütavad põlema ja lasevad õhku terve Haapsalu linna. Kella 3-4 paiku päeval aeti siis postimaa ümbert inimesed ära ja 10 minuti pärast käis meeletu kärgatus ja postimaja lendaski õhku. Sadama tänav 16 taastusravi haigla kohal paiknes veel 1941. aastal legendaarne Maideli villa, kuid see sõjasuvi sai sellele hoonele saatuslikuks. 1941. aasta juulikuu ärevatel päevadel süütasid Nõukogude piirivalvurid ka Haapsalu sadama tänavas olnud legendaarse Maideli maja. Seal oli olnud siis punaarmee, relvade ja laskemoona ladu. See maja põles maani maha. Punaväelaste süüdatud sõjaväe toiduainete ja relvade ladu kusagil sadama tänaval põles 2 päeva jutti ja sealt kostus aeg-ajalt ka lahvatusi. Ärevatel juulikuu päevadel 9. juulil 1941 vedasid punased Haapsalu vanglast Troi väljale Haapsalu linna ääres 11 vangi ja lasksid nad seal maha. Enne tapmist oli vange veel elajalikult piinatud, näiteks oli neil okastraadiga kokku tõmmatud käed. Ühisaud nende vangidega avastati 11. septembril 1941 juba Saksa võimu ajal. Kui 1941. aastal Saksa okupatsiooni ajal Troi massimõrva ohvrite ühisaud lahti kaevati, siis olid seal kohal ka omaksed ning vanglast toodi kohale endisi punategelasi, näiteks miilitsa ülem Sarapu nimeline mees. Seal haua ääres oli siis kohutav vaatepilt. Ühe tapetu Konstantin Põllu, kes oli gümnaasiumõpilane isa, haaras labida ja tahtis sellega Sarapud maha lüüa, kuid keegi juures oli ja takistas teda. Troi massimõrva kohta võib öelda seda, et näiteks hilisematel aastatel tuntud lastekirjanik nimega Venda Sõelsepp oli toona 18-aastane noor ajakirjanik Läänemaal ja tema käis ka siis neid laipu vaatamas. Venda Sõelsepp ütles hiljem, et avanenud pilt oli nii verd tarretavalt jube, et ta ei mäleta isegi seda, kuidas ta sealt koju pääses. Ja Venda Sõelsepa ema Eliise oli öelnud Vendale, et tollel päeval ei olnud Vendal enam oma nägu ees. Ning Troi massimõrva ohvrite esialgne ühisaud paiknes Lihulamaantee, Niine ning Kuuse tänava vahelisel alal. 9. juulil 1941 valitses Haapsalu kommunistlike tuusade hulgas määratu paanika. Oli selline lugu, et nad kogunesid autogaraaži õuele ning jäid sinna autosid ootama. Kõik olid hiigel kuraasis, hooplesid ja praalisid. Loomulikult aitas sellele kaasa ka viin, sest viinaladu oli ju kommunistlike seltsimeeste käsutuses. Haapsalu jaoks nii ärevatel aegadel 1941. aasta suvel tekitas inimestes suurt hirmu selline väike ja küürus naiskommunist, kelle nimi oli Charlotte Vilo. Enamlaste võimu lõpupäevadel Haapsalus tõmbas ta selga punaväelase mundri, pani pähe teraskiivri ja riputas end hambuni relvi täis. Tema püss oli pikem kui ta ise ja selle püssi päral lohises mööda maad. Ta jõudis oma sõja teel koguni Hiiumaale välja, kus venelased ta ise tapsid. Charlotte Vilo oli keksinud ühelt jalalt teisele ja hüüdnud. Antke mulle püss, minu veri ei värise. 1941. aasta suvel tekitas Haapsalu inimestes hirmu ka keegi purupurjus noormees, kes oli karjunud nõnda moodi. Kurrat, veri peab voolama. Las veri voolata, mina verd ei karda. 1930. aastatel Eesti Vabariigal rajati siia piirkonda Supelrand, mida kutsuti ja kutsutakse ka tänapäeval Aafrika rannaks. Muide, 1941. aasta ärevatel juulikuu päevadel kukkus üks lennuki pomm siin Aafrika ranna juures koguni vette. Nii üllatav kui see ka ei ole, siis isegi siia lossi aeda on langenud Nõukogude lennuki pomm. Meeletutel 1941. aasta juulikuu päevadel
teostasid kolm Nõukogude lennukit Haapsalule veel ka õhurünnaku. Üks pomm kukkus piiskopi lossi aeda ning üks pomm langes Aafrika rannas vette, paisates üles hiigel vees samba. Rannas parajasti päevitunud kommunistlike tegelaste naised ehmusid sellest veesambast nõnda moodi, et jätsid maha oma riided ja jooksid supeltrikoodes mööda Haapsalu linna ringi. See sündmus pakkus Haapsalu rahvale veel pikalt kõneainet. Samal ajal, kui lennuki pomm tekitas suurt ärevust Aafrika rannas kommunistlike naiste hulgas, tekkis suur paanika ka linnast väljas punaväelaste seas, kes seal suplesid. Nimelt üks lennuk tulistas neid kuulipildujast. Need punaväelased ehmusid, jätsid kõik oma riided randa ja jooksid aadama ülikonnas 400 meetri kaugusele Kopli metsa tukka varju. 1941. aasta augusti algul hakati Haapsalu elanike käsutama sunniviisiliselt Rohuküla sadamasse kindlustustöödele ning nädal enne linna langemist sakslaste kätte, ehk siis augusti lõpus, käsutati kõik 16-55-aastased Haapsalu kodanikud linnast välja kindlustustöödele. Haapsalu vallutamine Saksa vägede poolt 31. augustil 1941 oli märgiline, see tähendas siis 71 päeva kestnud lahingute lõppu mandri Eestis. 30. augustil õhtul algas suurtüki tuli Haapsalule Tallinna maantee poolt ja järgmise päeva hommikul kell 10 jõudsid sakslased Haapsalu just selle tänava kaudu. Sakslased jõudsid 1941. aastal siis Haapsalu linna 31. augustil cirka kell 10 hommikul ja koos nendega tulid habetunud Eesti metsavennad. Kui sakslased jõudsid 31. augustil 1941 hommikul siia Haapsallu, siis eiskasid nad siin Haapsalu piiskopi linnuses lossitornis natsi-saksamas sõjalipu. Kui esimesed Saksa mootorratturid jõudsid 31. augustil 1941 Haapsalu linna kell 10.15, siis täpselt pool tundi hiljem ehk 10.45 lehviski Haapsalu piiskopi linnuse tornis natsi-saksamaa sõjalipp. 1937. aastal avati Haapsalu tuletõrje ehk Pritsi maja ja see maja on selles mõttes eripärane, et kui 31. august 1941 jõudsid Haapsalu Saksa väed, siis see oli esimene maja, mille otsa tõmmati sinimustvalge lipp. Ja üldse võime 31. augusti kohta öelda seda, et eramajade omanikud heiskasid sinimustvalged lipud. 31. august 1941 langes Haapsalu sakslaste kätte ja 1. septembri vara hommikul Läänema punane aktiiv cirka 120 inimest üritas Läänemaalt põgeneda Hiiumaale, et mitte sattuda sakslaste ja eestlastest metsavendade kätte. Nad põgenesid kahe laevukesega. Üks neist süttis keset merd põlema ja uppus. Teiste hulgas uppusid seal nii Evald Kaar kui ka Vassili Vits. Kohe pärast Nõukogude võimu kukutamist 1941. aasta 31. augustil hakati Haapsalus kinni nabima neid kommunistide käsilasi, kes polnud jõudnud Haapsalust veel pageda. Näiteks 68 kommunisti hukati Haapsalus ning 400 kommunisti saadeti vangimajja või koonduslaagrisse. Umbes nädal pärast sakslaste Haapsalu jõudmist ehk siis septembri alguspoolel 1941 ühel ööl sõitis üks lennuk üle Haapsalu ja langesid pommid. Paar pommi kukkusid väiksesse viiki ning üks pomm kukkus ühte majja uue sadama tänaval. Inimesed pääsesid õnneks ainult ehmatuse ja põrutusega. Nimetatud väike viik paikneb siis Haapsalu selles piirkonnas. Uus sadama tänav paikneb aga siin. Veel paaril ööl pärast neid ärevaid sündmusi oli Haapsalu kohal kuulda lennuki põrinat, kuid pommid enam ei langenud. Saksa okupatsiooni ajal Läänemaal ja ka Haapsalus siis ei olnud väga kõrgeid Saksa ameti isikuid. Kõige kõrgemaks oli siis Saaremaad ja Läänemaad hõlmanud Kuressaare piirkonna komissari Schröderi asetäitja. Saksa okupatsiooni aja kohta võime mainida ka seda, et 1943. aastaks suutsid sakslased muda ravilad ja raviasutused uuesti tööle panna. Haapsalu linna armastas külastada Eesti kindralkomissar Karl Sigmund Litsman ning ka Eesti omavalitsuse juhid. Siin paikneb Haapsalu krahviaed omaaegse nimetusega lossiaed. 1942. aastal külastas seda kohta koguni Eesti kindralkomissar Karl Sigmund Litsman. Haapsalu lossihoovis paiknevad põhjasõjast pärinevad kahurid.
Ka nendel oli omamoodi roll teises ilmasõjas. Sõja ajal need Peeter esimese suurtükkide alused lõhuti ja Läänema ajaleht Lääne Sõna kirjutas 24. augustil sellest sündmusest nõnda moodi. Leidus selliseid meessoost isikuid, kes pidasid suureks vägiteoks vanu ajaloolisi kahureid koost lammutada ja nende rattaid siis suure kolinaga mööda treppe alla võrkpalli väljakule lasta. See peale möörati lõvikommel. Räägime mõne sõnaga sellest, kuidas rahvas elas oma argipäeva elu Saksa okupatsiooni ajal. Näiteks ilmus ajalehes Lääne Sõna 10. juunil 1943 artikkel ühiselt rottide tõrjele. Ja seal siis õpetati Läänema rahvast, kuidas tuleb rotte hävitada. Oli näiteks kirjas niimoodi õpetussõnad, et rottide hävitamiseks võtame kaks lamedat taldrikut. Ühte neist asetame jahu, teise aga vett. Mõne aja pärast segame jahusekka kipsi. Kips muutub peale juues kõvaks ja see surmab söödikud. Saksa okupatsiooni ajal liikus Läänemaal ringiga palju hunte ja ajalehes kirjutati näiteks 21. septembril 1943, et hundikarjad olevad ehmatanud Läänema metsades marjulisi ja seenelisi. Metodisti kirik oli valminud 1922. aastal ja teise maailmasõjal oli huvitav see, et selles samas kirikus tegutses Tartust evakueeritud Tartu silmakliinik. Jah, tõepoolest, Tartu silmakliinik Haapsalu metodisti kirikus. Promenaadi juures paikneb ka Haapsalu õigeusu kirik, Maria Magdalena kirik. Seesama Maria Magdalena kirik oli 1852. aastal sisse pühitsetud koguni keiser Nikolai esimese juuresolekul. Enne teist maailmasõda elas Eesti 7500 rannarootslasest just Läänemaal ja osad ka nendest Haapsalu linnas. Haapsalu linn on üks rannarootsi kultuuri keskusi. 1944. aasta kevadel sõlmisid hitlerlik Saksamaa ja Rootsi lepingu rannarootslaste ümber asustamiseks ja enamik rannarootslasi lahkus Rohuküla sadama kaudu. Ilma suuremate purustusteta möödus Haapsalus ka 1944. aasta sõja sügis. Sakslased kiirustasid Rohuküla sadama kaudu kiiresti minema, enne nad muidugi purustasid sadama rajatised. 1944. aastal oli üllatav see, et purustamata jäi Haapsalu Tallinna raudtee. Asi oli siis selles, et sakslased lahkusid kiiresti Haapsalu linnast ja üldse Läänemaalt ja seetõttu nad ei jõudnud õhkida seda raudteed. Punaarmee jõudis Haapsalu linna teadu pärast 24. septembril 1944. Puuduvad üldse andmed, et vahemikus 23-26 september oleks Läänemaal toimunud mingisuguseid relvakokkupõrkeid ühelt poolt kas siis Saksa või Eesti vägede ja teiselt poolt Nõukogude vägede vahel. Küll jääb aga septembrisse 1944 Haapsalu väga salapärane niinimetatud Haapsalu mäss, kus relvakokkupõrge tekkis koguni eestlaste ja sakslaste vahel. Pöörakem tähelepanu Lembitu tänavale, mille poolest see tänav Haapsalu linnas teise maailmasõjal oli eripärane. 23. septembril 1944 kella 14. paiku, ehk siis üks päev enne, kui Nõukogude väed jõudsid Haapsalusse, korraldasid Nõukogude õhulendurid Haapsalule veel ühe õhurünnaku. Võimalik, et nad tahtsid tegelikult tabada Rohuküla sadamat ja sealt väljuvaid sakslaste laevu. Lennukeid oli siiski vähe ja pomme poetati kasinalt. Pihta said mõned hooned Lembitud tänaval. Punaväed hõivasid sakslaste poolt maha jäetud Haapsalu linna siis 24. septembril 1944. Siin paikneb legendaarne Haapsalu toomkirik. Haapsalu toomkirik on väga vana. See ehitati juba 1250. ja 60. aastatel. Haapsalu toomkirik või lossikirik sai ka teise maailmasõja sündmuste käigus kannatada. Nimelt aastatel 1944 kuni 45 hävitati seal näiteks altar. 26. septembriks 1944 oli punaarmee vallutanud kogu Läänema mandri osa. Sõrve säärel kestsid lahingud aga 24. novembrini 1944. Kui 1944. aasta sügisel oli Eestis uuesti sisse seatud Nõukogude võim, siis Haapsalus hakati 7. oktoobril 1944 väljutama uut ajalehte nimega Läänlane. Ja esimese numbri kaanel oli suur Jossif Stalini pilt ja all oli loosung Surm Saksa okupantidele. Nõukogude võimu suhtelises algusjärgus 44. aasta sügisel 8. oktoobril organiseerisid okupatsiooni võimud lossi varemetes ühe kärarikka töötava rahva miitingu.
Haapsalust rääkides ei saa kuidagi jätta kahe silma vahele Pjotr Tšaikovski mälestuspinki. Vene klassikalise sümfoonia rajaja Pjotr Tšaikovski oli Haapsalus viibinud 27-aastaselt 1867. aastal. Ja muide, oma kuuenda sümfoonia teise ossa on ta põiminud Eesti rahvaviisi, mille pealkiri oli Kallis Mari. Kui räägime Vene tsaaridest ja Haapsalu linnast, siis mainime, et 1804 külastas Haapsalu linna näiteks keiser Aleksander I. Keiser Aleksander II käis Haapsalus lausa 4 korda ning Aleksander III samuti mitu korda. Jaani tänav 2 on Haapsalu üks vanemaid hooneid. See pärineb juba 18. sajandi teisest poolest. Seda tuntakse vana apteegi nime all ja aastal 1804 peatus siin Vene keiser Aleksander I ise. Siin paiknebki siis Haapsalu piiskopi linnuse juures olev Delagardi krahvi loss. Siin peatusid tsaari ajal Vene tsaarid. Eesti vabariigi ajal avati siin hoopis haigla. 10. veebruaril 1927 avas selle haigla riigivanem Jaan Teemant. Just siin Viidemani 11 majas toimuski Laikmaal see niinimetatud eesli intsident. Selles majas muide õppisid aastatel 1877-78 vennad Bernhard Laikmann ja Ants Laikmaa. Kunstnik Ants Laikmaa on hiljem meenutanud, et see kool oli olnud väga saksik, kus eestlasi jäeti eesti keeles rääkimise pärast peale tundi istuma ja neile pandi kaela eesli pea.